ydy'r un o'r writers in residence yn Theatr Clwyd ar hyn o bryd, a dwi wedi bod yn gweithio ar sioe o'r enw Showgirls and Spies, a mae Theatr Clwyd wedi rhoi amser iddo fi i sgwennu ac i creu sgript newydd. So mae'r sioe am cousin taid fi o'r enw Sadie Regal, ond nath hi newid enw hi i Florence, a so mae hi'n Iddel, fel fi. Yn yr ail rhyfel byd, nath hi cuddio y ffaith oedd hi'n Iddel trwy performo. So oedd hi'n dawnsio fel can girls, so oedd hi'n gweithio yn y French Resistance yn dawnsio o flaen y Nazis, ac oedd hi'n Iddel, ond oedd hi mor ddewr i wneud hynna. Dwi'n caru'r person mae o am. Dwi'n gobeithio fyddai'n cadw... Da ni'n galw yn chutzpa. Mae o fel yr wmff bach na sy'n cadw ti'n mynd. A dwi'n teimlo fel dyna be oedd hi hefo. Cer a fi nôl i'r ddechrau felly. Lle wyt ti wedi tyfu fyny? So nes i tyfu fyny yn Dinorwig, yn Gogledd Cymru. Pan o'n i'n bach, nes i dechrau wneud karate yn Llanberis, a nes i wneud o tan o'n i'n 16, o'n i'n third dan black belt. O'n i jyst efo gymaint o egni fel plentyn, a dwi'n meddwl oedd o jyst yn helpu i jyst gael fi i pwnsio pethau eraill, ti'n gwybod? A wedyn, pan nes i mynd i Llundain, mae pawb yn gofyn i ti beth fel actor wyt ti'n gallu neud, a mae neb arall yn gallu neud o. Ac o'n i fel, wel, ti'n chwarae cornet. Achos o'n i mewn band pres, ond o'n i fel, hefyd dwi'n neud karate, ac oedd pawb fel, wow, mae hwnna mor cool. Ac o'n i fel, yeah, I guess. A wedyn nath rhywun deud wrtho fi am cwrs ma yn is-15 oedd yn acting and stage combat. Ac o'n i fel, no way. Fyddai jyst yn gallu cwffio am fel 3 mlynedd a gael degree allan o fo. Ac yn lwcus iawn nes i gael lle ar y cwrs. So nathon ni astudio like sword and shield, quarterstaff, knife. Wow. So dwi rwan un o'r unig merched sy'n trainee equity fight director. Nes i creu choreography i Sherman Theatr, i Brixton House yn Llundain, Guildford Shakespeare Company. So lawer o llefydd dwi'n neud pethau ymladd iddyn nhw. Yn Islington, Llundain, mae ymarferion prosiect nesaf Rebecca yn digwydd. A rôl yn dibynnu ar ei chyfyndir actio a'i harbenigedd mewn cyfarwyddo'r ymladd. Da ni'n creu sioe Alice Diamond and the 40 Elephants sy'n mynd i fyny i Edinburgh Fringe Festival. A mae fi a Emily Brooke wedi creu y darn mae hi wedi sgwennu fo. A da ni yn cyfarwyddo hefo'n gilydd y sioe gyda cwmni Theatr Young Pleasance. Pan o'n i'n 17, so o'n i un o'r actorion ifanc, a rwan dwi'n cyfarwyddo fo. Felly, dwi wedi bod rhan o'r cwmni am bron 10 mlynedd. Dwi'n teimlo'n hedd rwan. Ond, yes, mae yna golygfeydd ymladd yn y sioe. Mae yna golygfeydd sy'n defnyddio bach o boxing. Pulling out like this, and then you go pop. Okay? And your head needs to be there. Does that make sense? And then you get hit. Shrug. I didn't hit. They didn't hit. No way! Ti'n cadw'r actorion arall yn saff. So mae o gyd am distancing and eye contact a neud yn siŵr ti ond yn neud y choreography, ti ddim yn just neud pethau random, achos mae'n peryglus. Form, and then you need to be in front of Will's face. But there's like this much gap, but they can't see that. You're going form, form. Yay! That's what we want. And then the hat can fall off, because that's beautiful. Beth sydd yn ysbrydoli neu ddylanwadu chdi fel artist? Dwi'n trio creu gwaith i dangos enwedig merched bod nhw'n gallu bod be bynnag maen nhw isio. Dyna beth sy'n really dreifio fi i cadw mlaen. That way up. Yeah, see you. Get Ada, boom, boom, boom.